Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa dia lumingu bua tuetu kutelela Nzambi mu muakulu wetu wa tshiluba bu mudi tshibidilu tshietu. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso ne nuikalangana mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu. Amen. Tudifila ne misuka ne mioyo yetu kudi Nzambi patudi bonso balombodibue kudi musambu. Kumukuna diulu kunzuluka ni wewe wakamweka chikondo esi tuleja mpala wa masia. Yesu alwampinga, Yesu alwampinga, Yesu alwampinga, Yesu alwampinga, Yesu Uri musambi w'abakeyi musambi w'abacoka nzambi mwanganyi wanyu kumwa kaleki ngulyo wa nzambi wamwembe. Yesu alwampinga. Eyo bana ba Nzambi bu mutu wakwamba ne twakupetana kabidi lelu bua kutendelela disana dietu mbwani panu nupeta bindidimbi ebi anyi maisha nubanya kudi bakwabo nudi mua kutotshala bukuleji bua nudi basu katuyi tushala mutantshi mule ne tubale mukanda wa Nzambi tulomba Nzambi Tatu Nzambi mukalenge wetu tutufile kumpala kwebe diba edi nyuma webe atulombola mu kubala kwa mukanda webe kangula mitima ya bantu bebe mu dina dia Kristo Yesu mukalenge wetu amen. Mukanda wetu wa lelu udi mu mukanda wa Nomba chapitre mu yabidi ni mwanda mutekete verse wa kumudilu to ni kudi 11 kadi ni mbala pa verse wa kumudilu to ni kudi mwanda mutekete nwenu miabi ni nwekala nenu bali to ni kudi 11. Mukanda wa Nomba, Nombre chapitre 27 verset 1 à 11. Moi, je vais lire de verset 1 à 7. C'est en Tshiluba que je vais lire, ndimbala mokulu wa Tshiluba. Bana bakashi ba Solofeda, mwana mulume wa Efe, mwana mulume wa Gilad, mwana mulume wa Maki, mwana mulume wa Manashe, wa Meku Amanasha, mwana mulume wa Yosefu. Au men, mena abana bakashi Pamala ne Noa ne Ogela ne Mileka ne Tisa. Bobo bakimana kumpala kwa Mose ne kwa Eleza mwakwidi ne kumpala kwa bakelenge ba mu tshisumbu kumbelu kwa ntenta wa kusambakena bakamba ne tatu wetu wakafwa mu tshipele yeye kakadi munkatshi mua tshisumbu tshia Kola chakadisangisha kudi Yehowa, kadi yeye wakafwa anu bwalu bwa mibi yandi. Yeye kakadi ne bana ba balume nanshi. Bwalu kai ne ba jimije dina dia tatu wetu munkatshi mwa diku diandi, bwalu bwa yeye kakadi ne mwana wa balume. Utupe bietu bupyanyi munkatshi mwa bana babo ne tatu wetu. Mose wakaya ne bwalu ebu kumpala kwa Yehowa. Yehowa wakambila Mose ne, Bana ba bakashi ba Selofeda badi bamba di dilelela. Ubape bupianyi munkatshi mua bana babo ne tatu wabo. Bupianyi bua tatu wabo nebulue kudibo. Wewe newambile Bena Isalele ne, Biafua muntu udi kayi ne muana wa balume, nunku yeye napeshe muanandi wa bakaji bupianyi buandi. Tututungunuka mene to ne ku mvese wa 11. Bikalaye kayi ne muana wa bakaji, yeye napeshe bana babo bupianyi buandi. Bikale kayi ne bana babo, yeye napeshe bana babo ne tatu wandi bupianyi buandi. Bikale tatu wandi kayi ne bana babo, yeye napeshe muanabo udi umulonda mu diku diandi bupianyi buandi, yeye mene nabupete. Eu udi mukenji wa tshiendelele kudi Bena Isalele, bu muakambila Yehowa Mose. Eu udi mukenji wa tshiendelele kudi Bena Isalele, bu muakambila Yehowa Mose, bua ne bana ba bakaji badi biabo ne bua kupeta bupianyi munkatshi mua Bena Isalele. Dishintulula dia mukenji. Yehowa natulombole pakumbana tshikondo mu dina dia Kristo. Amen. Nous allons lire en français pour une meilleure compréhension. Dans le livre des Nombres, chapitre 27, versets 1 à 11. Mala, Noa, Ogla, Milka et Tirsa étaient les filles de Sélophad, membres d'un clan de Manassé qui descendait de Joseph par Manassé. Makir, Galad et Erf, ces 5 femmes vinrent se présenter devant Moïse, le prêtre Éléazar, les notables et toute la communauté, à l'entrée de la tente de la rencontre. Et elles déclarèrent, notre père est mort dans le désert, bien qu'il n'ait pas fait partie du groupe qui s'est ligué avec Coré contre le Seigneur. Il est mort à cause de ses propres fautes, mais il n'avait pas de fils. Serait-il normal que la famille de notre père ne soit plus représentée dans son clan, simplement parce qu'il n'a pas eu de fils? Qu'on nous accorde donc une part d'héritage en même temps qu'aux frères de notre père. Moïse présenta leur requête au Seigneur, qui lui répondit, les filles de Sélophad ont raison. Donne-leur une part d'héritage en même temps qu'aux frères de leur père, que la part de leur père leur revienne. Ensuite, voici ce que tu diras aux Israélites. Si un homme meurt sans avoir de fils, vous transmettrez ses biens à sa fille. S'il n'a pas de fille, vous transmettrez ses biens à ses frères. S'il n'avait pas de frères, vous transmettrez ses biens à ses oncles paternels. Si son père n'avait pas non plus de frères, vous transmettrez ses biens à son plus proche parent. C'est lui qui en héritera. Les Israélites représenteront en cette procédure conformément à l'ordre que les Israélites respecteront cette procédure conformément à l'ordre que je te donne. C'est la parole du Seigneur. Netuimbe musambu, nous allons chanter le cantique que nous connaissons tous bien. Musambu udi nomba 45, dituku dia disanka. Eyo bana ba Nzambi bamana kubala mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Nomba chapitre 26 verse wa kumudilu tondi ku 11 verse lwamene. Yehowa wakambila Mose ne bana babakaji ba solo feda badi bamba didilelele ubape bupyanyi munkatshi mwa bana babo. Udi mukenji wa chendelele kudi bena Iselele bumwakambila Yehowa Mose. Bana ba Nzambi, ntu ngamba misangu ya bungi ne mayisha anyi ndi ntamba kuyisha pa malu adi atangila malu adi apita kwetu ku Kongo. Bua mu tshikondo etshi nakumona ne bidi bitamba buimpe kuakula pa bualu budi mukalenge wa ditunga muakule padi muye ku Kisangani pa bualu bua mukanda wa dilongolola dia ditunga, mukanda utudi tubikila ne constitution. Nunku diyi dietu dinene lelu didi pa bualu bua changement de la constitution d'un Etat. Diyi dietu didi pa bualu bua dishintulula dia dilongolola dia ditunga, anyi tuamba mu tshiluba tshikuabo dishintulula dia dilongolola dia mbulamatadi. Misangu mikuabo bakuabu ne badiele meji ne muambi udi uyisha bualu ebu yeye udi muenze tulasa tua bonjiji anyi? Eyo, twetu bambi ba Nzambi ki badi benze tshidibu babikila mu français ne droit naturel, udibu bakudimuna dina lelu ne la théologie. Ku tshibangidilu kakuakadi droit udibu babikila politique, udi lelu bena bididi ba politicien bangata bikadi bangata bakula bubi abu. Droit naturel nyeye udi ne mu mukanda wa Nzambi eu, bualu ebu bua kushintuluka mu tshikondo tshia Constantin bu muakadi musu bua ne yeye nkayende bua kushintulula bambi ba Nzambi ne malu a mbulamatadi akabanga kudi yeye Constantin. Droit naturel ke tshidibu babikila lelu ne droit politique. Bakuangata bua tshinyi tshiakula droit politique? Bualu bua bakuangata meyi mikenji mikuabo malu a bungi adi mu droit politique mbangata mu mukanda wa Nzambi, nunku bakula kukumbaja biabu ditunga ne ditunga dia kusakidila malu abo bilondeshele ngikadilu yabo bilondeshele mushindu udibu balombole biabo malu. Ke bualu kayi mu badi benza malu a kuyila bantu atu tubikila anthropologie, badi bamba ne il n'y a aucune culture qui est meilleure que l'autre dans ce monde. Chaque culture dépend de ce peuple. Nunku kakuena ngikadilu udi muimpe mutamba bakuabo munkatshi mua buloba ebu nansha. Ke bualu kayi ndi mpingana bua kuamba ne diyi dia kuamba mukalenge wa ditunga wamba ne dilongolola dia ditunga diakadi dienza kudi benyi, nunku dienza kabidi mu matunga a babende kulobu kutuadila bana ba muena Kongo kabayi bamanye ngikadilu, kabayi batangile ngikadilu wa mwana wa muena Kongo. Ke bualu kayi nakuelangana meji bua ne biakadi bimpe nyisha pa bualu ebu, bualu bua malu onso adi mukalenge wa ditunga wakula ndi mpingana meme mu mukanda wa Nzambi bua kumona adi muana kena mu mbulelela. Bualu ebu budi bulelela mbua ne padi ditunga dimona ne mikenji ya kulombola nayi ditunga kayena itukuatshisha budibu nabo mbua kushintulula. Mukanda wa Nzambi udi wamba. Le message d'aujourd'hui porte sur changement de constitution. La constitution est un ensemble de règles et de principes fondamentaux qui régissent l'État et protègent les droits des citoyens. Elle établit les bases juridiques sur lesquelles repose l'organisation politique et sociale. La Constitution définit non seulement les pouvoirs et les responsabilités des institutions, mais aussi les droits et libertés des individus, jouant un rôle crucial dans la protection de l'état de droit. Mukanda wa dilongolola dia ditunga ditutubikila Constitution udi tshibungu tshia mikenji milongolola bua kulombola nayi ditunga, ne mukanda eu wa dilongolola eu udiku bua kulama bukokeshi. bua bantu anyi droit de citoyen, bukokeshi buabo, mudi bukokeshi bua kuikala ne bukokeshi bua buloba, droit de terre. Idi misangu mikuabo bakuabu bu mudi kuetu ku Congo bimueneka ne bukokeshi bua buloba bakamana kubunyenga mu mushindu udibu bafunda mukanda wa dilongolola kudi bakafunda, bu mudi mukalenge wa ditunga wamba ne bakafunda kukuabo kudi benyi, baye kufunda kabidi mu matunga a benyi kabayi bamanye ngikadilu wetu, nunku balua kutupesha biobi bidi bitatshisha. Nunku musoko kawena mumanye anyi ditunga kadiena mua kulubuluka. Nakusungula bualu ebu bualu bua mu mukanda wa Nzambi kena usha bualu ne mpata. Bana ba Selofada, bana bakaji batanu bakumbuka Solofada wa pakumbuka bana ba Isalele mu Ejipitu batangila mpindie mu buloba buabu bua Kanana, mu buloba bua kabala ya Nzambi. Nunku panguye bubobu mu tshipela, Selofada yeye wakafuila mu tshipela, kadi kakadi ne bana balume, bualu bua mikenji ya bena Isalele tshikondo atshi bupianyi buakadi bushalamu kudi bana ba balume, bana ba bakaji kabakadi ne bukokeshi bua kuangata bupianyi, justice sociale. Nunku pakadi bupepi ne kubuela mu buloba bua Kanana, buloba bulaya, terre promise, nunku bakadi ne tshia kuibanya tshisamba ne tshisamba, bana ba muntu yonso bakadi ne bua kuikala ne bupianyi ne buloba buabo, heritage. Nunku bantu bakaji kabakadi ne bukokeshi bua kuikala ne bupianyi, kadi bana ba bakaji aba batanu, bana ba Selofada, bakadisangana bamba ne, kadi tuetu netubuele mu buloba buine budi Nzambi mulaye batatu wetu, mulaye bankambo betu, tuetu netubuele mu buloba katuyi ne bupianyi anyi? Bakaya kumpala kua Mose, bakaya kuambila Mose ne, tuetu tatu wetu wakufa mu tshipele, bulelela udi mua kufa ku malu andi makuabo. Nunku yeye kakadi ne mwana wa balume, kadi mpindie padibu bibanya bupianyi, tuetu netupete tshinyi? Tudi tukulomba mbua se witabuje mbua tuetu tupete bietu bupianyi bua tatu wetu, bualu tatu kakashiya mwana wa balume. Mose wakayi kuambila Nzambi, Nzambi udi muambila tshidi bana ba bakaji balombe ntshilelele kubangila lelu. Mikenji ya Isalele idi ne tshia kukudimuka. Mukanda wa dilongolola constitution udi ne tshia kukudimuka, bualu bua munkatshi mua constitution wa bena Isalele mwakadi mumueneka buaneka mwakadi justice sociale, bualu bua nsombelu mulenga anyi mushindu wa kuibanya bupianyi. Nzambi udi wambila Mose ne, bubangila lelu ambila bena Isalele bua ne muntu ne muntu yonso mwana wa Isalele udi ne bua kupeta bupianyi, udi ne bukokeshi bua kupeta, ne mukaji ne mulume bonso bapeta bupianyi bua buloba bunakupa bankambo babo. Wambile bena Isalele, Mose wakakwambila bena Isalele bualu buakenzeka bu muakadi Nzambi muamba, bualu bua bupianyi, anu bualu bua bupianyi, bualu munkatshi mua bena Isalele bakuabu kabakadi ne mushindu wa kuikala ne bupianyi. Nzambi wa kufila mukenji bua ne bashintulula dilongolola, bashintulula constitution. Nunku ngakubala mvese eu 26 wa mukanda wa Nomba, kubangila mvese wa kumudilu too ne kudi 11, mbua kuleja ne kakuena bualu budi buenzeka muinshi mua diulu ne diba budi Nzambi kayi muanji kubuamba. Nunku tshikondo kayi tshidi bantu ne bua kushintulula dilongolola dia ditunga? Tshikondo kayi tshidi bantu ne bua kushintulula constitution? Bantu badi bashintulula constitution badi bamona ne bupianyi buabu kabuena kabidi, kabena ne bupianyi, la souveraineté. Les raisons du changement d'une constitution d'un pays sont nombreuses. Par exemple, il peut s'agir de chercher sa souveraineté. Par souveraineté d'un État implique l'exclusivité de ses compétences législatives, exécutives et judiciaires. Concept qui signifie aussi État indépendant. Malu adi atuma mbulamatadi anyi ditunga bua kushintulula mikenji ya ditunga anyi constitution bamona bua ne bantu kabena ne budikadidi buabu, bantu kabena ne dipanda diabu, bantu kabena ne bukole buabu. Ke tshidi tshituma bantu bua mushindu wa kushintulula mikenji ya ditunga. Nunku, pa kumona malu adi apita kuetu, ndi mua kuamba mu tshikoso mu Mfulanse bua bantu bumvue muaba eu. La requête des cinq filles de Tselophchad. Filles de Tselophchad répond d'abord au souci de ne pas voir une des familles d'Israël disparaître dans le cas où, faute d'héritage mâle, elle ne pourrait recevoir aucune part du pays promis. La décision vient de Dieu. Elle accorde aux femmes un droit d'héritage à l'intérieur de leur famille. Versets 8 à 11. Sans établir pour autant une structure égalité de droits entre hommes et femmes. Mais droit d'héritage. Fille de Tselophchad répond d'abord au souci de ne pas voir une des filles d'Israël disparaître dans le cas où, faute d'héritage mâle, elle ne pourrait recevoir aucune part du pays promis. Bana ba bakaji ba Tselophchad badi benza muabu monso mbua ne kabena basue kumona bana ba Isalele bapanga kuikala ne bupianyi bua buloba buabu bualu bua bobo badi bantu bakaji. Nunku ngakufila anu muaba mu tshikoso bualu katuena tuye tudi basue kulama meba atudi nawu kena a bungi. Tudi bamanye bimpe malu adi apita kuetu, ba bungi badi bakula bia bungi biakulakula bamba ne mukalenge wa ditunga kena mua kulenga bua ne amba bualu bua kushintulula, kadi badi bamupesha bukokeshi mu constitution anyi mu mikenji mine idi milongolola mu mikenji mu kanungu kende 216 kadi kamba bua ne l'initiative de la révision constitutionnelle appartient au président de la République. Nunku budi nabu mulombodi wa ditunga mbua yeye kuleja njila initiative bua mushindu udibu mua kushintulula mikenji ya ditunga. Nunku constitution eu wa kuamba mukalenge muenza kudi benyi, nunku bamuenzela kabidi mu matunga a babende. Nansha pikala bu bakuabo bamba bua ne bakulu kufika ku kulongolola tumue tumalu ne luseke lua Kisangani, kadi malu adi muntu kena atupesha bana ba Kongo bupianyi. Tutufile tshilejelu, bana ba Isalele bakadi mu matunga a babende, kadi bakapiana mu buloba bua bakadi ne bupianyi. Mu tunungu dikumi, kanungu dikumi ka bulongolodi badi bamba ne bana ba muena Kongo bonso badi baye pambelu pa matunga baye kulonga bikala bakapeta mikanda ya ditunga ya koko ako bua kusombabo. Nunku badi bapingana kunoku ni mbana babu balela kabena kabidi ne bupianyi mu Kongo, kadi bikale benyi badi bafuma kukwabo bakusomba mu Kongo bakuangata mikanda ya Kongo bakusomba bakadi bu bena Kongo. Nunku bobu ne bapena bupianyi, kadi bana betu batudi balela kukwabo bobu kabena kabidi ne bupianyi. Tulwalo ne bualu ebu bua kuambila mwana wa muena Kongo ne bunudi nabo mbua kutua mukelenge Felix Mpanda ku mikolo bua kuamba ne budi bana ba Kongo nabo mbua kuikala ne bupianyi mulela kudi tatu muena Kongo mamu muena Kongo budi nabo mbua kuikala ne bupianyi buabo. Ebu etshi ntshidi disua dia Nzambi, kakuena muntu udi mua kupangila bupianyi, bualu bua udi muledibue kukuabo, kadi padi miji yende, mashi ende, bankambua bende bashala, mifuba ya bankambua mikale mu buloba bua Kongo nansha. Nunku benyi balua bua bobu kuangata buloba, bua bobu kumona bua kuangata masanka ne bupianyi bua buloba buetu. Ki mvita idi muaba eu. Nunku bikale bantu bambe ne, mu kanungu 20 kabena mua kukalenga, mu kanungu 20 amu badi bamba, kadi mu tshitupa tshiende tshibidi badi bamba ne, buloba ne bubanji bua mu buloba kabiena bia mbulamatadi wa Congo. Nunku dikonka kunudi, kabiena bia mbulamatadi wa Congo bidi mbia nganyi? Bintu bionso ne bupianyi ne buloba budi ne tshia kuikala bua mbulamatadi wa Congo. Ngumue mu tunungu badi bafunda bamba ne, badi mua kuibanya tshitupa tshia buloba kudi ditunga dikuabo bua kulama buobumue buetu bua mu Afrika. Nunku nuenu badi kuetu, nuenu bakulonga tulasa tua bunjuju ne bantu badi balonga badi ne mamanya mashilashilangana, disanga dietu kunudi bua ne nutangile bualu ebu ne disu dikole. Tudi tuitabuja bua kushintulula constitution. Constitution udi ntshia kushintuludibua bua muana wa muena Kongo apete budishikaminyi buende, ki independance mulelela. Padi Mukalenge Felix mulue, mission idi Nzambi mutume nayi yoyi eyi idi imue ya mu mission. Bikala Mukalenge Felix ne udi ungumvu wewe muye kuyi mukumbaja bualu ebu, umanye bua ne kuena muenzele muana wa muena Kongo mudimu muimpe. Bualu budi muabe wenze muebe bu mua kuamba ne bualu bulue. Nunku kapumba kuna nsanga sanga shala tshimuenu tshiebe, bana ba muena Kongo bashala bakuvuluka. Bualu bua padi constitution ushintuluka, muana wa muena Kongo wakupeta dipanda dilelela. Aa meyi anakadi musue bua ne tuibanyangane nenu lelu eu, nudi badile nyuma wa Nzambi na manyi mushindu wa kunuyisha malu makuabo. Diye dinukuatshisha dinusankisha mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu, amen. Tulombe Nzambi. Tatu Nzambi, tudi tukusakidila bualu bua udi utuyisha, udi utuyisha bua ne bana ba Selofada bakamona bua ne bupianyi buetu budi buya mu mayi, buloba buakatushila bankambu. Nunku bu muakamba Patrice Emery Lumumba bua ne lumu lua Congo nelufundibue kudi bana ba Congo ne nelufundibue kabidi mu Congo mene. Eyi tshikondo mise mikuabo tshituakadi bindila bua ne Mukelenge watupeshe amanye mua kulongolola bualu ebu. Nunku tuasakidila, tulombele badi babedi mu mpitadi, tulombele masalayi etu ne bambi ba Nzambi miaba yonso idi bikalangana, tutubalombela Nzambi, Nzambi wetu ubakuatshile bana ba nshini, bantu banunu bakaji ba mu lufuila. Tuasakidila Tatu. Nunku itabujaku bua kutabuja dibenesha dietu. Katata kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi Mukelenge wetu kuikala butumbi ne buneme mu bikondo bionso, lelu too ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa dibue dianyi, Yehowa ngabu wanyi, Nzambi Nzambi kuyi kuletu, oh Nzambi Nzambi kundekedi to, dibue dianyi, undame mesoko kaneluse, dibue dibue dianyi, undame mesoko kaneluse. Mutima kukankinasha udine mukusami ne mukulami mwimpe balwa malu makole bonza. Nzambi. Nzambi kuyi kule to. Oh Nzambi. Nzambi kundekedi to. Ibwe dia. Ibwe. Undame. Undame.